Казалаахпыт. Кроликтар бааллар, кустар бааллар, кууруссалар, перепелкалар уонна индюктар. Каза үүтүн аһа эмтээх дииллэр диэн. Эмтээх аһа. Оннук чахчы оннук эбит да? Чахчы оннук. Олох хараҕа уонна айаҕа эрэ кылбайар оҕо бата баас этэ. Каза үүтүн испитэ да уже сирэйэ ырааһыран хайа. Үүтүнэн сууйар инник. Сразу көнөн барбыта. Хас казалааххытый? Билин үс ыанардаахпыт бу. Кобра каза теле уонна улуун баҕардаҕына бу манан эмэр диэмэник. Чоҕону маннык тиэ. Уута түһэр. Ээ, бу. Хай бэккэ токкуйдаабыккытчы. Барыларын барыларыгар маннык гынныбыт. Барылара инник аха. Автоматизированный. Тыа хаһаайыстыбатын тугуттан көрдөһөрө атын боруодан аҕаланар атыылыыллара айлары ол биһилэр. Чистай хааннары бу каза өттүнэн эмиэ хайыллара эбит буолла. Кролик каза өттүнэн. Ээ, холобура ити олох племенной дьиҥнээх үчүгэй боруодалары дии. Аха, үүттээх боруодалары аҕалаллара эбит буолла. Оту муна чааһынайдар аҕалаллар киһи кыайан ылбат. Холобура ыйдаах оҕону 30 тыһыынча айын аҕалан атыларны нубийка диэннэри. Редко. Ол Ол даҕаны ол полукровка им буолар. Үс сибинньэттэн биир сибинньэ бу үс сибинньэни атыласпыт сумма бутуйа барар хэп. Онто биир сибинньэ комбикарматыгар барар. Уонна биир сибинньэ буолана чистый доход. Отон хамнастыыр буоллахара хамнас булан хаалар. Оно один к одному буолар химби. Ты хаайсота химби барыта оннук. Буотан мин кудапа мне бу автопоилкалаах эбит уонна гааһынан оттуллар да? Гааһынан оттуллар. Нанан ман аһары это элбэх манна барыта бу атырдарбыт иин баар эрдэхтэринэ улаханнык холбообатахпыт. Бактерия кутабыт. Холбоона бактерия сылааска үлэлиир, уонна сылааһы биэрэр. Ээ, ол туох бактерия? Ити буона кууруссаларга ол хаахтарыгар иин кутабыт. Бу куурса киэнэ уонна бу перепелкалар киэннэр. Оны маннык мунньаҕыт уонна буккуйаҕыт уонна манна ол бактериялары кутаҕыт. Уонна төттөрү илдьэммин бэйэлэрин угабын да. Ото бу бу маннык аннылара турар. Оччоҕуна бу бааҕынан бу маннык урээһэбин диэ. Аха. О, нураан бу балар киэнэ поддоннаахтар барыта бу бэйэтэ. Бу мантан түһэрээҕин.